Jisü ghenguno aa kutope khitsülo Christianqo. Jisü ghenguno aa kutope khitsülu nikeu ye timi khuno küxü lo Jisü pulu beluva, eno khuno no Jisü küxü mütsümishei vethaluva akena. Timi tipaqo no Jisü ghenguno aa kutotsü nikeu aküpüghü shiphelu cheni. Tighenguno ningu kümtsü, nino Jisü ghenguno aa kutoluve aye, nino ni kishi kimthe pe, khu kimthe pe khiluve aye, nino pasho pulu beluve aye, Jisü ye nikilo iloghena ningu sasü aghulu shinani, ningu pe ithane kutani, tighenguno ningu kümtsü Jisü ghenguno aa kuto nikeu küpüghü shipheni nolo. Atsa atughu. Timi khuno küxü lo aküpülü ani keno, tipau nono Jisü ghenguno aa kuto nikeu püghü phelu nani. Timi khuno küxü lo aküpülü ani keno, timi tipau nono Jisü ghenguno aa kuto nikeu püghü phelu nani. Kughengu Jisü Kristo ye aküpülü aghi kemi, amikucho aghi kemi, Alhou ithi kemi, mütsümishei kemi, kutu kulumi, küsükhi kulumi, eno ayeghi hipau lo kithi ki ghipighi lai tsakütsa lei Alhou pulu chekemi gholo mla cheni, eno tipano gholo mla nani. Tighenguno ningu kümtsü, aküpülü, ni küxü lo aküpülü akeu vecho, mütsümishei thime hipaqo ninguno pighiluve aghi aye, ningu ye Jisü ghenguno aa kutolu kepu shinani, akiniu. Timi khuno küxü lo aküpülü lono kimiye kini kümla mlalu ani keno, timi tipaqo no Jisü ghenguno aa kutope khitsülu nani. Timi tipaqo no Jisü ghenguno aa kutope khitsülu nani. Timi khuno küxü lo aküpülü lono kimiye kini kümla mlalu ani keno, timi tipaqo no Jisü ghenguno aa kutope khitsülu nani. Aküpülü vecho kikimiye kümla mlalu keu. Aküpülü vecho Alhou kizülo kithi ki xülu keu. Tipano no kükümgha khü qelu cheni. Kuno timi lakhi no aküpülü pulu luveni keno, kuno timi lakhi no Alhou ghusheghili mütsümishei vethaluveni keno, tipa tikhau ye pa ye pa likhi pa lolo pa kuto shino kikimiye kümla mlauve aghi nani. Ikemu khunono aküpülü khapüzü kikimiye kümla mla cheni keno, timi tipaqo ye ghulo lakhi anga ghaive nani, ghulo lakhi azüve nani, ghulo lakhi mlamove nani, ikemu timi khuno küxü lo aküpülü lono kimiye kini kümla mlalu ani keno, timi tipaqo no Jisü ghenguno aa kutolu nani, Jisü ye aküpülü vecho axinemi ghenguno ighi. Eno pa ye ighenguno aküxü tsüve, ipi timi khuno küxü lo vethalu ani keno, timi tipaqo no Jisü ghenguno aa kutope khitsülu cheni. Aküthü, timi khuno no kimiye kini lo akuhu küsüluve akeno, tipaqo no Jisü kimiye luke vecho Jisü ghenguno aa kutolu cheni. Timi khunoqo no kimiye kini lo akuhu küsüluve akeno, kimiye kini lo akuhu küsüluve keu, tiye aküpülü vecho no kikimiye kümla alolo no ipeghi pu mlalu keu, aküpülü vecho timi lau kuphu kini kümla mlalu keu, ashou no ilo keu kumoe, ikemu pa likhi pa lolo no Jisü Kristo ye amsü, ighenguno amsü xakhi lakhi, Jisü Kristo ye aghokutsü lakhi, Alhou no panu pesü ayeghi lo mighenguno agho tsüpu keu kimiye kini, Alhou no timi kimiye keu vecho Jisü pesü agho ayeghi lo mqo tsüpue. Tihutoi, timi khuno no kimiye kini lo akuhu küsüluve akeno, timi tipaqo no Jisü ghenguno aa kutolu cheni. Abidiu, Piyeküsü akedo 3 ajo 20 lono shipe, ino ahukha pivilo nguono kukhu acheni, khunono asa chilono ahukha khakhi keno, Jisü no akilo ilogheno pa sasü kuchukusho shinani ipi Alhou tsana pe. Nino ni küxü mütsümishei sheno, kutokupui shipüzü aa kutoluve aye, pa ye igheno, nigholo aghulu shinani, eno ningu peitha ove nani. Tighenguno ningu Jisü ghenguno aa kutope khitsüni ke, ni küxü shikimthe pe khini nolo. Ampeu Jisü ye ninguno alagheve kethiu no. Ampeu Jisü ye ninguno alagheve kethiu no. Eno ninguno aa kutoluve kethiu no. Ni lau ighi nani, eno ikilo iloghi nani, eno tisheno kughou no nino Jisü ghenguno alaghe luva, Kughengu nino Jisü ghenguno akutolu va keno, Jisü no nikilo ilogheno ningu gholo kuchukusho shinani, eno ningu sasü aküpülü küxü laghi lo ghüzüla lo mütsümishei shi olunani, Isaiah kedo 57 aro 14 lono ishi ithulu ani. Tighenguno Alhou timiqo ningu kümtsü, ningu küxü kümtsü iki pepe Alhou tsülukeu vecho, ningu kümtsü Jisü ghenguno aloke kutope khitsüna, Jisü pelo niküxü pe ithau vepe, Jisü pelo niküxü tucholu vepe, Jisü pelo ni lakiche kipeu shitsüpe, Jisü pelo ni tiu ni züu shilukeu shingeghono ningu kümtsü mütsümishei aküpülü kheno Jisü ghenguno akuto tsülukeu Christian shin nolo ipi Alhou tsa ikhone pesü aqomi kümtsü lo Ampeu shepe shitsüani. Kije no mütsümishei iqoighai ngopüzü Alhou tsa chilukeu khava keno chikulumi kümtsü Alhou pelo kümgha tsüveni, ino akighini shiveni. Akhupu aji kipi aji kughushu kikau nimpeu nilo akive akiqheu. Shekhe no shikimthi keu akishe no akiu hasükümsa kümtsü pe otsani. Ado aghulokeu lhoksa hipau dolo, nono ningu Alhou timiqo pelo, alo kivishi küsa bolono Alhou tsa kike tamono, küsaje kile shikimtho kile lupenike, ado kivi ningu tsüchekeu hutoi, itijighi ado kivi ni kümgha tsüna, amlo kighishi, Jisü ghenguno akutope khitsülo ipikeu atsa niti shena, ningu küsaje luvai, otsa chulukemi kümtsü Alhou no kümgha tsüpeni, nilkhi niküxü shikimthe pe aküpülü vecho khilono, nono kugho kughono ighinamu niye oghenguno akutope khitsüluni kemi küpülümi shilu penike Alhou tsa chulukemi kümtsü kümgha tsüpeni.